everyone, bahai tongbai ang tini thangai tongo burirongni heaven tai tamhin heaven bade sorgo kok borok baike chukha thang tongo tam ningke burirongni bagai markheno kaham mani manthoma jagao no tlangai thangnai omongkha Semoli Bazar, Agartalani Semoli Bazar, Jivika nao, kaisa burirongni store tongo. O store ni mungkha Zion the shopping nest ne ke oro burirongni ri kabang manthogo abobadi kabang mani bo manthogo hyphen specially burirongni top and rignai ni collection kabang tongo ke ano borok saka je collection katal phaika Christmas ni bagai specially phaijangka ang tai tongo simalia thangai naina bagai mathaka iko habai nai khanke na kabang ma tops rok khachijak norok nugui man khana color bo kabang ma option tongo tai rignai bo kabang ma bo nanaya asuk rang kabang tu jage angke jotono nana mujung phanto naime a hedba ki kisa misa nong bagai bo khati kaika bukha norok thangai nai mano inge norok oro cosmetic rok bo mannai cosmetic badi bo oro chrai rok ni thungjangnai mani bo manthogo soft toy rok angke o toy no besi cute nong josu ko nai gadi do naile cute ongoi tonga ang se paina na mujung ga haipon paile tang khaine ba thu thungjagla khai nai simin tongjangnai inge apni yaglong kang soft toy na kisa olon paisino hani nai ikata bo dress rok collection nai tong khata tam tong ke trial khai funung nai norok no chomai funung gano norok nai simi tong de jodi naina mujung hangke paina mujung hangke norok nang kaisa ke chomai funung ani chai tok nai simple ni bising cute hinke bo dress bai besi ang mojang ko kha bo color bai bo rignai bai abo kisa comments kai sadi hinke komo hai bag rok bo manthogo jagao kabang ma mane sabaya tam manthok te bang saban buskango video no last jora nai di tam manthok narok sina mujung hangkai hinke omo hinke rignai tai risha ni set omo hai ke bo rignai single jat bo mano omo hai set jat bo mano mane risha tai rignai set omo hai type ta tai oro winter collection bo tongo omo hai overcoat rok bo manthogo norok oborok bo paina mujung ora nai phai mano tai bomo busuk dam ano sungkangke ang saimang galagdo norok thangai visit khaike saiman nai bomo busuk dam norok tawa ano sungpana ang saimia khanai aba secret nok thana nangnai aro thangai norok saiman nai busuk dam oro trouser rok bo manthogo jungje normally nok rok kan tongman phatar phon kanman actually amo engkamo chelarong ni trouser rok manthogo burirong ni botongo ekdom comfortable jat soft ongoi tongo Jin de nokor na hai ka hokore kan jin nokore jin tai oro kombol robo manthogo yang side duita side facing no ma hai ke bikhumo ganang hai ta ke gajang yang sine hai adeba ke color ke kabang ma color option tongo phia design ke omo hai nong nai hai shafio oroni address obongkha Agartala Semoli Bazar Jivika nao angke stall number 19 norokoro phai nai phaidi mani rong nana mujung hangkai ingke ang to nakha je manmani ke norok bo phaidi taler di ingke next vlog malai sinai bye bye tata